Салам лийже! Тӱҥалтыште кундемнан илышыж дене палдарыше тӱҥ увер-влак. Российыште коронавирус дене 233 утла еҥ черланен. Тиде шучко инфекций кугу элнан 13 регионжым авалтен кертын. Тачысе кечылан 131 еҥ тӧрланен. Нуно эмлымвер гыч мӧҥгышкӧ пӧртылыныт, шымытын коленыт. Марий Элыште коронавирус диагнозым кок ӱдырамашлан шынденыт. Нунын тазалыкыштым кызыт медицина пашаеҥ-влак эскерат. Тылеч посна пациент-влак кӧ дене кылым кученыт, тидымат рашемдат да нунын ковид-19 вирус дене черланен кертмыштым тергат. Ушештарем, тачысе кече гыч кундемыштына самоизоляций манме режимым пуртеныт. Кугу кӱлешлык деч посна еҥ-влаклан уремыш лекман огыл. Полицийын пашаеҥже Роспотребнадзорын специалистше-влак дене пырля вес элла гыч толшо граждан-влакым тергат. Нуно кок арня шуйнышо карантиным кузе эртарат, тиде жапыште мӧҥгыштак шинчат мо? Тачысе кечылан 900 наре еҥым терген лектыныт. Режимым визытын пудыртеныт. Нуным закон ончылно мутым кучаш шогалтат. Марий Элысе МВД-ште увертарыме почеш кундемыште эше санитар-эпидемиологий йодмашым шуктымым пудыртеныт. Тергымаш деч вара материалым Роспотребнадзорыш колтеныт. Республик кумдыкыш у коронавирус инфекцийым кондымым да тудын шарлымыжым ончылгоч шижтарыме шотышто оперативный штаб пашам ышта. Теат, пагалыме ончышына-влак, иктаж-кӧн самоизоляций режимым пудыртымым пален налыда гын, экраныште палемдыме телефон номер дене йыҥгыртен кертыда. Тылеч посна Российысе тазалык каралтыше министерствын шокшо линийже пашам ышта. Сай ончыкылыклан ӱшанаш Марий юмо йӱла ушем. Онаеҥ-влакат марий калыкым Виктерын кӱштымыжым шукташ, мӧҥгыштӧ лияш да арулыкым эскераш йодыт. Иза-шольо, ака-шӱжар, тулар-тулаче-влак, ме марий юмын йӱла дене шуко кумална, ончыклыкым раш ме йодын улына, но туге гынат шкендам мый аралаш йодам. Шот радамыш, вот муш тыгай, сер кая, шкендам аралыза, арун кучыза, шекланыза, яндарлык тендан лийже, чыла еш кусемыштыда, сурт кусемыштыда, калык коклаш кусемыштыда, чыла яндарлыкым, арулык, арулык лиеш, яндарлык лиеш, кусен моштымаш лиеш. И эртен кая тиде сер, шып радам и чыла шот радам дене. Поро родо-шамыч, йодам, мом руш кугыжаныш-шамыч кӱштат? Тиде чыла ойлат, чыла тидым шукташ кӱлеш, чыла тидым пагалаш кӱлеш. Вет ме ваш-ваш мо кӱштымым ужна гын веле, палена гын веле, шкенан серым ӱмбачна эртен косарен кертына. Тау, умылза, шекланыза, аралыза. Республикысе ял озанлык-влак шошо агалан ямдылалтыт. Советский районысе «Родина» колхозышто мландым ӱяҥдат, пасулашке лектын, аммиачный селитрым але вес семынже мочевиным шыжыктат. Тудо озымлан сайын кушкашыже полша. Кызыт техника 50 гектар кумдыкышто пашам ышта, а тӱрыс ончымаште чылаже 300 гектар мландым ӱяҥдыман. Ял озанлык пашаеҥ-влак таче икымше кече пасу пашам шуктат. Каласыман, «Родина» колхозын чылаже 3000 гектар наре мландыже уло.